Organizasaun Asisténsia Legál ba Feto no Labarik, ALFELA, iha tinan 2021, rejistu kazu foun hamutuk 680. Husi númeru ne'e, kazu violénsia doméstika maka aas liu. Kestaun ne'e hato'o husi Diretora ALFELA Marcelina Amaral ba STL iha Caicoli, Tersa ne'e hateten, husi tinan 2021, Organizasaun Asisténsia Legál ba Feto no Labarik rejistu kazu foun hamutuk 680. Husi númeru hirak ne'e, kazu violénsia doméstika mak númeru aas. 21, ALFELA atende kazu foun hamutuk 680. Ne'e kazu foun de'it, la inklui kazu tuan sira ne'ebé maka sei prosesu hela iha nivel PNTL, ka polísia, Ministériu Públiku no tribunál. Entaun kazu foun sira ne'ebé ALFELA simu maka ohin ha'u mensiona. Ba iha tinan 2022, la, 2020, ba tinan 2020, ami atende kazu foun 509. Ne'e kazu foun de'it, la inklui kazu tuan. Maibé, ba iha tinan ida-ne'e, 22, ha'u labele serteza fó hatene ba ita-boot sira, tanba tenke haree fila fali iha ami-nia database. Maibé, normalmente, kada fulan, ami sempre atende kazu foun ne'e to'o 25, to'o 30, ne'e, kada fulan, ne'e kazu foun ne'ebé maka ami simu. Entre kazu sira ne'ebé maka ohin ha'u mensiona, maioria mak kazu violénsia doméstika. Diretora hatutan, kazu hirak ne'e barak ba ona Ministériu Públiku, no barak mós ba iha tribunál, no pursentu 30 desizaun tribunál iha ona, atu serteza sei konsulta mós ba iha baze de dadus. Nune'e mós Sekretária Estadu Igualdade no Inkluzaun, Maria do Rosário Fátima Correia hatutan, ema hotu iha direitu no obrigasaun oinsá atu luta kontra violénsia oioin ne'ebé hasoru feto no labarik feto. Tau forsa ne'e, oinsá atu bele, papél iha SEI nian, la'ós papél SEI nian de'it, mas papél ita hotu nian atu halakon violénsia kontra feto, labarik feto, maluk defisiénsia, no komunidade LGBT sira. Ho mós grupu vulnerável sira seluk ne'ebé mak ita presiza atu tulun. Liuliu ba asuntus ne'ebé maka ohin dadeer ida-ne'e ita debate. Emerenciana Pinto, STL News.